ayogera yoko yasibatamye oyo baba ayogera olusoga mutwalo pimpata oyo ni kafulu wa lusoga alikyokolera oyo ne bulaya ayogera olusoga alitwala kadaga oyo mama ayo Baba, oti okufuna sente basooka kutuya.